That's why I really don't talk about it. It's not as if I'm scared of anything. No, it's done. Some people are even wondering, are they still married? No, I'm not. I'm divorced. I'm single. True Dreams with Lady T. My lovely people, I greet you with your time. Good morning, good afternoon, good evening, good night, wherever you are watching me from. My people, tori, e don wowo. The tori wey we wan chook our mouth put here today na about this Stella, our popular Nollywood actress. That word wey dem dey always dey use when dem say karma na ashawo, that e dey waka kpurukere, dey waka up and down, dey catch people wey e suppose catch. Na this Stella story, na im people take believe say na truth. That parable wey dem dey always dey talk say the broom wey dem take beat Iyale, e dey for back of door dey wait for the new Iyawo. Na this Stella story, na im we take know say that parable na truth. Stella don finally open mouth. She don talk everything. She don talk where she sleep. Before I go play wetin she talk, I wan remember una. Make I take una mind go back to 6 years ago, thereabout, where this story for start, so that as I dey play am, una go dey remember wetin happen that time. So my people, una see this lady so, Stella, wey be our Nollywood actress. Na she be this. Then this brother wey una dey see so, na Danny, na film producer. This story, eh? Then this auntie wey una dey see so, na Doris, na Daniel wife, film producer wife. She be actress and she be Stella friend. Stella and Daniel, they come begin dey get something in common. They come begin dey date. When Stella know say Daniel don already marry to Doris, dem get pikin, that they are happily married, Stella say he too love Daniel, that he no go ever leave Daniel for him wife. Na so Stella begin dey chewing this guy. E no let this guy be. As man wey be say na him be now, e forget say he dey happily married. Na so he jump enter Stella body. Na so both of them come begin dey do wetin papa and mama dey do. They come begin dey date, they come dey do am secretly, make people for no know wetin dey happen. Even all Stella friends for Nollywood, they advise Stella. They say, "Stella, you too old for this man. Leave this man alone. This man get young wife. See him wife as e young and fresh. Leave this man alone. Let this man be." Stella say, "Lele o." He say dem him colleague no fit come remove sugar comot for him mouth, that he don fall in love with this man. He no fit leave this man. They say, "Leave this man alone. This man is happily married." Stella say, "Lele." Because of that one, some of her colleague, they no come dey near her again. Una no dey notice am say as dem dey travel reach, na dey see Stella dey follow dem dey travel. Sometimes dem go even dey America when Stella dey. Dem no dey near Stella because dem no really dey happy with am. Una know now, my lovely people, if man don dey outside and that woman don love that man well well and dem don dey do one or two things together, the one wey dey for house again no be person. Na so quarrel, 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 kata, kata for house every time. Na so the man come tell the wife say he no fit for the marriage again, that make dem share garri. Na so dem come take divorce, dem come share garri. Immediately wey dem take share garri, na so he take marry Stella. As in, no be say date, marry. Na so this brother Daniel come take marry Stella. Stella dey mostly dey base for America. This woman no know wetin she wan do. Confusion. Una know na marriage wey you don build, relationship wey you build to marriage. Pikin don enter, una dey sweet. All at once, something just happen, gba. The man say no dey marry again. Family beg. The man say no, e better make dem separate o. As dem just separate, before the woman go blink eye, e don dey marry Stella, her friend. Una no know say something happen for there. So, my lovely people, the worst part of it be say, this Doris son, na so Stella with this Daniel, na so both of them kolobi this Doris son, that is this pikin wey born for Daniel so, they no even let Doris know wetin dey happen. Na so they take work some documents, visa, carry am go meet Stella for America. Say he wan go school for America. He come dey stay with Stella for America wey him mama no know. You know how e be now when e be say person don lose husband, come see dey be like say e dey lose pikin join am. This woman try her best. They say na for the future of the pikin na, no be America I wan go study, and na for the future of the pikin. They no know say the thing go pain the mama, wey be say the mama no even know or plan with the man to say, okay, make we carry this pikin go America. They do am for her back, carry the pikin go America, go stay with Stella. Stella come allow this man carry the pikin come America, make pikin dey stay with am. When you know say im mama no know, you collect husband, you collect pikin. Na so dem come take dey for there o. The woman no get choice than to succumb, as in to call Stella, because the pikin don already dey there. Because if you say make e come dey fight, na be say no go even hear pikin voice again. So because of pikin, because Stella dey talk say and the woman dey talk, and the woman na very intelligent woman. But my private life, I'm very private. So we're not enemies. We actually talk. But I don't come out to say, those that are fighting me and saying that I did this to her, I did that. We are talking now, we are friends. Because that's the expectation. We are friends. We'll even start posting ourselves. And, oh, darling, oh, baby. I'm not that kind of person because I value privacy. Okay. We're good. We're friends. We have been talking even before people ever thought that. Like, when all of this was going on, when all the media wahala was going on, we had already started talking. Una dey talk because the pikin dey there. So if she say she no talk to you and the man, the husband, ex-husband don carry pikin give you, that be say she don lose pikin be that. So she need to talk to you through you, she go fit dey reach her pikin. That's why. No be say maybe e clap hand for you when you take snatch husband for her hand. So my lovely people, no do, no do. Na so Stella come dey there with the pikin o. People, the kokoko wey come dey for inside this matter now be say, make una listen to wetin Stella talk, then we will come back to the rest of the story. The thing is, I'm not here to apportion blame to say, oh, he did this, he did that. I would never do that. Okay. I pride myself in being a respectful person. A lot of things were said about me on YouTube because that's how I found out that my marriage had ended on YouTube. Yeah, I didn't know that my marriage had ended. Yeah. Let's just stop here for a minute. What do you mean you didn't know your marriage had ended? You were just browsing YouTube. You were looking for Beyonce videos, and then you saw. I mean, come on. Well, the man in question traveled and was supposed to be away for a while and was supposed to come back. And a few days after the man traveled, my phone was buzzing, buzzing, buzzing. I received messages from people saying, "What's going on? Are you okay? Why didn't you tell me that there was something wrong?" Blah, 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 blah. Then I'm like, what are all these links they are sending me? And I'm like, Rume, Isabel, let's go. Something's up. Let's put YouTube for me. And I'm there typing my name. And before I'm done typing my name, videos just start coming up. Stella's dead marriage crashes. Karma is a bitch. This, that, that. There's Stella in this, that. I'm like, wait, what? I didn't know that, you know. And I called, we had a conversation, and even at that time, I still didn't know that anything like that had happened until I got the final call to say, no, I'm not coming back. Oh, this is, I'm like, oh, wow, okay. You know, I don't want to go into full details. Ted, you don't do this to me. I've never talked about this or mentioned this, you know. So it's, of course, every marriage has issues. And people don't know how it all started, what impressions were created, what was said, what was not said. I'm not even going to, out of respect for all parties involved, there are some things that I'll just probably leave as is. But one thing I will say, though, is that it's important for you as a human being to know yourself more and love yourself more and know what you want and what you don't want, so that nobody will come to you and make you see things and tell you these are the things that you should want. Because if you don't have that strength and identity of yourself, someone who is supposed to be that person for you can decide who you should be and how you should be. But the whole thing has polarized people, friends, family members, in-laws. Like, I'm on this person's side, or I'm team this, I'm team that. That's why I really don't talk about it. It's not as if I'm scared of anything. No, it's done. Some people are even wondering, are they still married? No, I'm not. I'm divorced. I'm single. This is the first time I'm saying it categorically. So my people, shey una don listen to wetin Stella talk? She say her and the man no get problem o. Dem dey house together. The man say he dey travel. Na for YouTube, social media, na him come dey hear say he and the husband, dem don share garri, the man don leave am again. You see am? Broom wey dem take beat Iyale, e don reach Stella body. The man wey even leave Stella, he no even tell Stella say he wan leave am. Na for interview, na he go dey tell people say he and Stella no dey again. Stella say carry phone, he call am say, "Ah, wetin you dey see?" Na he say, "Na so, make we just share garri o," because na so he take leave him wife for you that time. He tell him wife say make we share garri. So the same thing na he dey tell you now say make we share garri, nothing. Na so the man take carry pikin comot for Stella house. Na so dem take comot. Now Stella dey talk say, this life, make you make yourself happy. Make yourself happy na to give another person tears. You make yourself happy for just how many years? At the end, no be shame and disgrace be all this one so? This na Stella third marriage. No be say I dey mock her o, but the way she take do am, e no good. Her first marriage, her husband kpai. Her second marriage separate, and this third one now, e don still separate. My lovely people, wetin una go gain for this Stella story and my opinion for this Stella story be say, if you be lady, you be single mom, or you be widow, and you decide say you wan move on, you wan continue your life with man, abeg, try your best to look for a single man. Single men full everywhere. Divorced men, widower, single papa. Some men dey wey dem never even marry, dem never even get children. Dem dey everywhere. Keep yourself well. If you keep yourself well, you go see better man wey e go come carry you. No say because say you be single mother or you be widow, any man you just see, you just dive enter. And when you know say that man get wife, na the end na dem dey talk o. Person cry in the morning, e better pass say you go dey cry in the evening. Because this Stella, una no be the evening take dey cry when e face don do kokoroko kakaraka. No be take dey cry. Why she no patient to look for her own man, look for single man? You see the reason? Me, I dey use myself dey make example. I be single mom before I marry. I no take person husband, na my own I take. And now nobody dey drag me. By the grace of God, I'm happily married and blessed married. You understand? If man no come your way and you want make you marry, no rush, no take person own. If you see say you no see man come your way, suffer, train your children. Train your children and God go give you strength. If man still come your way, make sure no be person own. I know say some men dey lie o, dem lie to you say na so dem no get wife, dem no get this. Do your investigation before you jump into that man life. Na this opinion na I get. Na so God go dey expose all of them wey dey snatch people husband. Na so we go dey use their story, people go dey learn for their story. Abeg, my sisters wey dey watch this video, make we dey learn from all these people story. Because if you no learn from their story, God no go make am happen to you. Maybe say na your story people come take learn. Make una dey pick the sense wey dey happen for all these stories wey dey happen so. Because na so God go dey expose them one by one. Na juju own na im remain now. Very soon, na so we go come sit down brekete, come still talk Judy Austin own. Noella own, no be we talk the other time. Na so Noella take snatch e friend husband, abi colleague husband. The man later leave am go marry another person. You understand? So na so God go dey expose them one by one. you no fit say you want your happiness, according to Stella. Say, well, na your happiness na important to you. How long you take carry that happiness? How your happiness go give another person sadness? That one na happiness. So don't let your happiness, don't let your joy be sadness to another person. So my people, I go like make I stop this story for here. I no know wetin una think about this whole story. Drop your opinion down there. Your opinion is very, very important. And thank you so much for watching. I remain your sister, your friend, your girl, your pikin, anyone you call me, I dey there for you through Dreams Bright Life with Lady T. We are not just here to talk talk. We are here to say a story that will change life, that will touch life, that will also change situation of things. If you share this video, I believe you will help someone today. If you have not subscribed to our YouTube channel or follow us on our page, consider to do that so you never miss any of our videos. Please, my lovely people, like this video. See you on my next video, and bye. If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T, and God will be your strength. Bring it to True Dreams.